Kabu hpa kamung kaja, ganghkau mungga byin ra kaw nna, dai ni n-gun chyawm la na, ningpawt chyum ga gaw, Hpaji Ningli Laik a daw kaba 9, kaji 18 re. Ga baw hpe gaw, hpaji byeng ya, ngu na nngai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Npawt la da ai chyum ga hpe hti na re, Hpaji Ningli Laik a daw kaba 9, kaji 18. Hpaji byeng ya gaw ri nhtu hta grau kaja nga ai. Yubak kap ai wa langai mi mahtang, mai kaja ai law law hpe jahten lu ai. N tara ai hku nna, roi sha dang sha hkrum yang, n pawt ai masha, n ka-un ai masha gaw, kadai wa nga na ta? Kadai mung n nga ai. Shata shagan ni she kamawng hkra, ka-un nna matai htang mayu dik na re. Oktoba 23 ya shana anang pa hta byin lai wa ai mabyin hte, dai zawn zawn re ai lam ni a majaw, ningbaw ningla ni hpe mara shagun ai ni gaw shagun, n tara ai amu galaw ai ni hpe ginhka lasha hte matsa ai ni gaw matsa, rai sai. Rai tim, dai lam ni gaw anhte hpe awng dang lam shabyin ya lu ai n re. Mara shagun nna mung, tinang gaw dai ningbaw ningla ni hta grau hkum tsup nga ai n rai. Dai amu a matu kung kyang ai masha langai hku kadai pyi naw, tinang hpe garai n mu hkrup shi ai. Dawi zawn tatut amu hte Goliat hpe padang dip dan na ra na re. Matsa ai ga hte mung, hpyen wa hpe padang dip la lu ai n rai. Tinang kaw she tsun shana la, tsun shakap la byin chye nga ai. N-gup a asi sha lu na nga nna mung, mungga hta tsun da ai hpe dum ra nga ai. Dai majaw, galoi mung mai kaja ai ga hpe sha tsun nna, tinang byin mayu ai mai kaja lam hpe tsun shabyin la na gaw, anhte a sutgan hte hpaji rai ra nga ai. Hpaji Ningli Laik a daw kaba 9 kaji 18 hta tsun ai. Hpaji byeng ya gaw ri nhtu hta grau kaja nga ai, nga ai. Ndai shara hta hpyen wa a chyinghka hpe sin madu kau lu ai, padang ninglaw shabyin ya lu ai, ri nhtu hta grau kaja ai hpaji byeng ya ngu ai gaw hpa rai ta? Yoba daw kaba 28 kaji 28 hta, nambat langai, hpaji byeng ya ngu ai gaw Madu hpe hkrit hkungga ai lam re. Ndai shara hta Madu hpe hkrit ai ngu ai gaw, sharaw matse labye ni hpe hkrit ai baw hkrit hpe tsun ai n re. Tinang hkungga tsawra dik ai chyeju Madu hpe, tinang kaw na tsan mat wa na hpe tsang ai baw hkrit rai nna, hkungga madat mara ai lam ni hpe ngu ai re. Nambat lahkawng, hpaji byeng ya ngu ai gaw, yubak mara koi kau chye ai lam re. Karai mungga hte nhtan shai ai lam ni hpe sadi koi gam kau chye ai hpe, hpaji byeng ya ngu ai re. Ri nhtu gade greng nna gade reng ai rai tim, hpaji byeng ya kata angawk angak masa rai jang, dai ri nhtu hte tinang hkrat sum mat chye ai. Dawi gaw amyu masha ni a matu Goliat hpe padang dip la lu ai gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai hpaji byeng ya hte dang kau lu ai re. Tinang lu tawn da ai laknak hpe hpai, Yehowa hpe hkrit hkungga ai, shi hpe kam hpa manoi manat ai hte, tinang hta grau n-gun ja ai Goliat hpe dang kau lu nu ai. Ga Shagawp daw kaba 18, daw kaji 10, daw kaba 21, kaji 31 ni hta tsun ai hte maren, Yehowa mying ningsang gaw ngang ai langji rai nga ai. Dinghpring ai wa gaw dai de hprawng shang nna shim nga ai. Padang lam gaw Yehowa kaw na rai nga ai, nga ai mungga ga sadi akyu hpe Dawi gaw tatut amu hte awng padang akyu hpe hkam la lu nu ai. Dai ni anhte hkum ngau shagu mung, Yehowa Karai Kasang awng sharawng ai hpaji byeng ya hte tinang ang ai magam lit shagu hta padang dip la sa wa ga. Aten jaw madat na la nga ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na grau lai hkum tsup ai chyeju hpring tsup nga malit ga law. Bai hkrum ga. Anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang, padang dawng hkawn hpe sharawng, bai hkra hkyen ni hpring hkrit tsang n ra. chyalu chyoi le.